Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga taymang udaa ka Islam, bang nato dungdungan bihaon in dunya, agad nagaawot-awot in panandas piara tungkato sin Allah subhanahu wa ta'ala. Doon nakapanandas samua siya pakatan, biya na sin sakit COVID, iban sin pagdunok, long sin bihaon pagbaha, iban na sin sunog, iban na sin kaibanan pa. Atawakan panandas kumugdan patiap-tiap hang katauring kato. Biya na sin masakit kita. Atawakan malugi hapag usaha niya. Atawakan kalawaan kita amu intao masuk kato. Kanungnungan ta. Biya na sin ama, ina, atawakan anak, atawakan taymanghon. Habihaon mga palanggungan na mua ka Islam, may tabaha kita paratuhan sin Allah subhanahu wa ta'ala panandas. Muna-muna, suway ta ingatun in Muslim mu'min bariman pa Allah subhanahu wa ta'ala, nakawidda sila ini din nakatan piapan jarisin Allah. In mga sila mu'min apabila sila paratungan sin Allah subhanahu wa ta'ala pamanandas, tartanto aun sarayaw-rayaw maksud sin Allah subhanahu wa ta'ala kanila. Muna-muna, bang kita paratungan sin Allah subhanahu wa ta'ala panandas, mabayain Allah subhanahu wa ta'ala ampunon in kaiwanan din ang mga pardusahan ta. Hahadith kya baita an Abi Sa'id al-Khudri wa Abi Hurairah radiyallahu anhuma an النبي صلى الله عليه وسلم قال ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه متفق عليه. Hadith kya baita hi Abu Sa'id al-Khudri ibn Abu Hurairah karidaan sila karwasin Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil Nabi sallallahu alaihi wasallam nagsabda siya, wayroon kumugdan pahambuok Muslim, siwu da kalaul, atawakan sakit, atawakan unu-unu na kahuhukawan niya di siya mawaya jumatu pabaran na siya jimatu kaniya. Atawakan kasusahan, atawakan puhingaon siya simpag kahiniya, atawakan karukkaan halom sin jantung niya. Sambil amu intunok sibu daka, tuurun siya simpag kahiniya hitugsok maun kaniya, atawakan kia tunukan siya isa-isa niya. Buat malaingkan, ampunun sin Allah subhanahu wa ta'ala in kaiwanan dain hapardusahan niya. Illa kaffara Allah biha min khatayahu. In min dain doon litab'id. Ay illa kaffara Allah biha ba'da khatayahu. Hati niya bukun katan, kaiwanan pardusahan sin kita manusia apabila kita piara Tuhan sin Allah subhanahu wa ta'ala panandas. Uno-uno na ang buok dain na mga nasabot tayaon kumugdan kato, buat malainkan inyaon mabayain Allah subhanahu wa ta'ala ampunun niya kato in kaiwanan ng hapardusahan ta. In hikarwa niya, may ta kita paratuhan sin Allah subhanahu wa ta'ala panandas. Sabab aun daing kato kaya sulat hakadar niya, in siya makakawa siya sa taas-taas darajat. Sakali hasabab sin kalamma sin pag-ibadat niya, di hikaabot sin ibadat niya yaon, pa amuin kya sulat kaniya. So pa makya sulat kaniya makasud siya sulga firdaus. Allahumma amin. Tapos amunan sulga sa taas-taas. Sakali hasabab sin kalam masin pag-ibadat niya di iyaon hikaabot niya mattu pa darajat amuin kya sulat kaniya. Unin hinahon ka na sin Allah subhanahu wa ta'ala tukasun siya. Hadith kya baita Imam Ahmad, iban ni Imam Abu Dawud, iban ni Imam Abu Ya'la, iban na Imam At-Tabarani, agisin panguta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal abda إذا سبقت له من الله منزلة فلم يبلغها بعمل ابتلاه الله في جسده أو ماله أو في ولده ثم صبره على ذلك حتى يبلغه المنزلة التي سبقت له من الله عز وجل. Bunal tuod inambuk ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Apabila in kaya kadar kaniya sin aun makawa niya darajat, sakali di abutan in darajat yaon
sin kakahinang niya. Tukasun siya sin Allah subhanahu wa ta'ala, sibuda ka doon habaran niya. Biya na sin paratungan siya sakit. Bangkaw paratungan sin Allah subhanahu wa ta'ala sakit, ayaw ko magdukal. Sabab may tain yan, kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, maabot mo, indirihilan kay mo. Atawa kan haalta, inkiaunan mo dayahan ko, nagkamiskinan ka. Aun business mo, nalugi ka. Aw fi waladi, atawakan na anak mo, kanungnungan mo, malawa din kay mo, atawakan masakit siya. Wairoon na sa sakit-sakit, parwa maas, bang sila kalawaan anak, labi luwa na ina. Ina, bang siya kalawaan anak, agad-agad, marupangin ina, sawab may tayin ina, nakalanduin lasan niya pa anak niya. Thumma sabbarahu ala dhalik in mahuli. Papagsabaron siya sin Allah subhanahu wa ta'ala, hajimatu kaniya kahalan niya na mga panandas yan. May taayat to. Hasupaya, hasabab sin amuin. Pagsabar niya, hapanandas kaniya sin Allah Ta'ala, kaabutan niya in darajat kaya sulat kaniya. In hikatu niya, may ta kita para tuhan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala panandas. Hasabab sin lasakatu sin Allah. Hahadith, kaya baita, an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن عظم الجزاء مع عظم البلاء وإن الله إذا أحب قوما ابتلاهم فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط. Hadith kaya baytay Anas karidaan sa sin Allah subhanahu wa ta'ala dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam nagsabda siya, bunnal tuod inlaggo sintung basin Allah subhanahu wa ta'ala, doon halaggo sin tutukasan haipon niya. Bang mauno inlaggo sin tutukasan kay musin Allah, amon yon inlaggo sin amuin paruntungan mo adlaw akhirat. Iban bunnal to din Allah subhanahu wa ta'ala, apabila siya lumasa, ha mga tao, ha mga ipon niya, tukasun niya. Hisyusyo in nagrida, nagmalilla, ha mga tutukasan sin Allah subhanahu wa ta'ala, damikyan imakawa na isa barida dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Sa adapon, hisyusyo in nagmasukkal, hisyusyo in nagdugal, sin piyajatukan niya sin Allah subhanahu wa ta'ala, tartanto, makakawa na isa siya dugal astul sin Allah subhanahu wa ta'ala, waliyatu billah. Hangkan bang kita paratungan sin Allah subhanahu wa ta'ala panandas, ayaw kita magmasukkal, ayaw kita magdugal. Sabab inyaon lasakato sin Allah, inyaon pag-ampuni kato sin Allah subhanahu wa ta'ala, inyaon dirhilan kato sin Allah subhanahu wa ta'ala, sa taas-taas amo inkya sulat kato, hari abutan sin amal ibadat ta. Sabab may ta mga palanggungan na mo agama Islam, inmanu siya, apabila siya, di na siya karatungan panandas sin Allah, di na siya karatungan amuin, kasikpitan, hagin hawabaran niya, hakabuhi niya, ang wakti manu siya, yan kalupahan niya na in pag-ibadat niya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hasabab sinla sakay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala, in kiaunan mo dayahan, sakali in pagdaya mo yaon, aun waktu, hikaligap na kay mo ha mga kiawajiban mo. Hikaligap na kay mo ha mga piyangdaakan kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala, amo in maksud mo maray pawawasin dunya. Sambil aun waktu, in alta mo yaon, mausal mo pag siya pagmaksiyat pa Allah. Unin hinang kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala, pialugi niya ko ha business mo. Uninhinang kayo sin Allah subhanahu wa ta'ala, yung kiaunan mo dayahan, pindaling kahalan mo pa kamiskin. Sabab may ta, kaingatan sin Allah subhanahu wa ta'ala, bang nalawa din doon kayo min pangalta mo yaon, magbalik ko mat tumakatumtum kaniya. Bihat tuin lasa sin Allah. Apabila kau kalasan sin Allah subhanahu wa ta'ala, di na kau maig ha mga panandas. Sabab may taing kabayan sin Allah ta'ala, daran kau nagtutumtum mo kaniya. Damikyan bang imbaran mo, ballog-ballugan, makasay ka, wayron pagnanamon mo, aun waktu bihayan, in ikaw, halom sadya kasaddapan, uno-uning kabayaan mo, hinangon mo, mahinang mo, sabab may ballog-ballugan ka, panaw mo katumari, agad in kawajiban kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala, hikabin mo na, sabab may taet to ka busy, sabab marayaw in pamaranan mo. Unin hinang kayo sin Allah subhanahu wa ta'ala, hasabab lasan niya kayo mo, paratungan kau sin Allah subhanahu wa ta'ala sakit. May takaw paratungan sin Allah subhanahu wa ta'ala sakit, hasupaya kau makatumtumat to kaniya.
Hasupaya kau makatumtum sin ikakasay mo yaon, ikakusog sinbaran mo yaon, Allah subhanahu wa ta'ala nagkontrol mo kun ikaw. Dengan sabab yan, makatumtum ka, magbalik mo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Damikyan, taga anak kau, kawaon kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab may taarakala na kalupa na kau hakamatay. Bang nalawa kay mo yung pamilya mo, tao masuok maun kay mo, makatumtum kau sin kamatay. Inhi ka pa mong mupabaran mo, amo pakain ako hindi mapatay. Walau punin anak ko yaon, sibi-sibi. Pila tahun para hindi ababaw sin dunya, kiawa na sin Allah. Dia din na marin ako ini. Dahil nga sabab yan, makabalik ni sab kamanong tumato pa Allah subhanahu. Hangkan o kau tayo manghud ko. Amuin, nag-abot-abot impanandas di magpakpakabuhi mo. Doon na ka, nalugi kau hapag usaha mo, nalawain alta mo. Atawa kan nasunog inbay mo. Atawa kan nagkangiin mga kapanyapan mo, hasabab sin dunok, hasabab sin tubig. Atawa kan anak mo kiyawa kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Atawa kan doon na ina mo, ama mo, pang amuin mga taymanghud mo, kanungnungan mo, nalawa kay mo. Tumtuma bang mauno ilago sin panandas kay mo sin Allah. Inyan bang kau bariman dapa Allah, bukun yan astul kay mo sin Allah. Sa asabab sin kita kay mo sin Allah, in kaikhlas sin pangatayan mo. Kita kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala, bang biadiin in pagmabuka mo kanya, bang biadiin in pag-iman mo kanya. Dahil nga sabab yan, mabayain Allah subhanahu wa ta'ala. Lasahon niya kau, nakatingkaring kaibanan. Bihato, mga palanggungan na mga akam Islam. Mayta kita piaratungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, panandas in inila sa kato sin Allah. Bukon inimulka kato sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hasyarat ini kau hambuk kau Muslim, mu'min kau pa Allah subhanahu wa ta'ala. So uning kunsi niya yaong mga kiaulungan sin Allah. Kuno makawa ta in kaampunan sin Allah. Kuno makawa ta in amuin kya sulat kato sa taas-taas yat tuhad law akhirat. Kuno makawa ta in lasa sin Allah subhanahu wa ta'ala hasyarat. Subay tamain ang inambok ini. Sabab bang naigin ambok ini tartanto di tayaon makawa. Wayrun makawa ta rin ang mga katan siyabot tayaon. Uno yat to, subay patap-tapun ta in kasabar. Subay kita magsabar. Diyan na nasabot ta hadith. Bang kita paratungan panandas sin Allah magsabar kita. Bang imanu siya di siya magsabar. Tartanti manusia wayrun mahasil niya. Iban bang imanu siya yan namung-mung siya. Hakya kadar kaniya piaratung kaniya panandas sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nagdugal siya. Tartanto dugal day sa biban astul imakawa niya dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan sabab yan mga kiulungan sin Allah. Patap-tapunta in kasabarta. Hauno-uno in panandas dumatong pakawita.